Shalom, salam sadis. Belum cuan, karena merah. Nunggu serok. Nggak terasa udah Jumat lagi. Market masih koreksi dia di situ ya, 48 something. Semalam turun juga di 47 gitu ya. Nah itulah maka kemarin saya nggak mau rekom, saya udah tau nggak stabil, kita nggak ini. Walaupun nggak ada apa yang ini, jadi sedikit aja kita bahas. Kemarin itu juga beberapa CEO itu dipanggil ke Kongres ya, diminta pendapat mereka lah soal kripto ya, masukan. Terus juga si ini Sam Brinkman, CEO-nya FTX itu ya, anak muda itu. Habis ini dia post di Twitter sepatunya yang talinya itu, sebenarnya gua rasa itu satu sindiran gitu, gua rasa. Ya nggak tahu lah, banyak yang mengartikan ini, tapi ya ini juga dengar pendapat lah. Di Kongres itu mereka istilah dengar pendapat dari para istilahnya expert kripto gitu. Mereka orang Kongres pengen tahu gitu kan. Juga berapa pertanyaan di ini kan. Tapi ya intinya gini, semalam sebenarnya agak saya mau bahas XRP nih. Semalam kirain waktu BTC agak merah ya, XRP agak melawan, kirain XRP udah mulai panasin mesin. Soalnya hari ini tanggal 10 ya, di sana masih malam lah, belum masuk tanggal 10 ya, hampir ya, hampir. Jadi XRP sebenarnya ada pertemuan mereka diorganisir sama XRP Army-nya si Limbo apa tuh gua lupa, sama yang lawyer bahas hukumnya gitu ya, si apa Diton itu saya lupa. Jadi mereka yang organize itu pertemuan para XRP Army di Washington DC ya, dengan tema XRP Rally. Jadi mungkin ini ya, kirain dengan pertemuan ini semalam mungkin mesin udah dipanaskan gitu. Wah, gua kirain wah ini kayaknya XRP udah mau ini. Nggak taunya semalam lihat BTC batuk-batuk, rupanya XRP kena flu juga. Masih nggak apa, panasnya panas demam rupanya semalam. Tapi ya lihat nanti malam ini gimana. Tapi kayaknya nggak bisa terlalu kita harap gimana. Semalam saya pikir wah dia panasin mesin, ini kayaknya mau tembus $1 lagi kayaknya kalau BTC nggak batuk-batuk ya. Aduh, BTC batuk-batuk lagi. BTC batuk-batuk, XRP-nya langsung demam gitu. Panas dalam. Ya lihatlah malam ini ada, mana tahu ada mukjizat tiba-tiba ngelawan arus ya kan, kita nggak tahu. Tapi ya sulit dibaca lah. Sekarang market ini fear yang tinggi, orang semua takut, semua nunggu. Juga kalau kita lihat transaksi well ke exchange banyak sekali ya, USDT ya kan, kayaknya standby mereka ya kan. Jadi makanya kayak kemarin saya ngomong, kita juga standby gitu. Kita lihat kalau dalam berapa hari ini dibanting di kisaran mana ya kan. Karena banyak secara, kalau kita lihat TA juga banyak teori lah ya. Ada yang kalau di 47 46 dia rebound gitu ya. Ada yang di 40, banyak sih taksiran ke 40 ya. Ada juga TA yang bilang bakal ke 30. Jadi masing-masing cari bottom, masing-masing taksir. Nah, kita juga lihat perkembangan market ya, istilahnya udah hati-hati lah. Karena udah, saya dari hari itu saya udah pesan ini, kayaknya bulan 12 kita bakal ke mini bearish. Kalau buat saya bearish, banyak bilang udah bearish. Kenapa saya belum, ada yang tanya kok belum dibilang bearish? Ya, market bearish tapi belum bearish time buat saya. Kalau bearish time itu andai kata dia jatuh balik ke 20.000 awal. Karena kita mulainya bulan ini kan dari awal Januari, itu hitungannya dari awal Januari di kisaran 20.000. Andai dia jatuh ke 20 lagi, nah itu kita baru masuk bearish. Jadi kalau Anda tanya orang yang dari
awal atau bulan 12 masuk itu Anda tanya dia bearish apa bullish, tetap dia harga segitu dia masih bullish, dia nggak bearish. Kenapa? Masih cuan. Kalau dia masih masuk 19.000, 20.000 atau 18.000 BTC harganya kan, mereka masih bullish. Ya, ada yang 22.000 gitu masuknya kan. Taruhlah Januari dia di 21.000, 20.000 dia masuk gitu ya. Saat jatuh balik ke ini, karena kita hitung dari awal bulan kan. Nah, jadi maka buat saya ini belum bearish time, cuma mini bearish, market turun ya. Jadi harus istilahnya kayak kemarin saya bilang ini harus di reset, dia harus bersihin juga itu telnya ya kan. Habis ini nanti banyak lah kita lihat nanti ininya apa dikasih istirahat dulu, masuk ke winter crypto ya kan. Jadi istilah short bearish time gitu atau mini bearish time lah, itu oke lah gitu ya. Tapi belum benar-benar masuk bearish time yang secara tradisional gitu. Oke. Jadi juga sedikit kita bahas, ada yang banyak tanya, kok kemarin katanya nanti kalau udah dibanting di dump mau serok koinnya buat long term atau buat apa? Ya kita buat ini aja 2002 bulan ini sampai di mana, nanti kita baru serok koinnya gitu ya. Misal koin apa yang mau diserok. Nah, sementara saya lagi ngecak-ngecak itu yang udah jelas yang saya mau serok, yaitu Matic gitu ya. Matic, karena saya lihat Matic masih bisa lah untuk bulan ini. Taksiran saya at least 2x gitu masih bisa lah ya, 2x 3x gitu. Jadi itu masih bisa gitu ya kan. Nanti ya paling carilah yang udah pasti yang saya hold ya, saya nggak usah ngomong lagi. Saya ini kan ada geng sama XRP udah pasti di tangan saya. Jadi saya kalau mau lihat koin lain lagi yaitu Matic 1, Cartesi 1 boleh ya. Terus ini Terra Luna ini masih mau itu. Dot juga masih mau itu belum habis. Dot itu masih nanti, saya juga yakin Dot masih, saya rasa bisa lah Dot ke 8 nanti kalau burannya. Kalau BTC ini buran sampai 100.000 up ya pasti Dot saya rasa $80 sampai $100 bisa itu ya. Kalau ini analisa saya, kalian analisa lagi Dior ya. Begini, saya nggak mau juga, kadang banyak yang ini loh, ini kemarin ada yang bilang saya padahal nggak suruh sama sekali video saya nggak suruh masuk BTC up atau BTC Bull sama sekali. Saya cuma kasih masukan, kita berharap bisa up ke 52 gitu supaya altcoin kesusul bisa kejemput. Ada yang pakai itu sebagai acuan, terus saya disalahkan kan udah nggak jelas itu. Jadi saya nggak mau video saya ini jadi acuan trading kalian gitu ya, dengan kalian nafsir gitu. Itu resiko Anda tafsir gitu ya. Jadi begitu yang harus saya luruskan. Jangan terus udah Anda salah tafsir, saya lagi yang salah gitu kan, sangat nggak make sense gitu ya. Padahal saya sama sekali nggak bahas, saya cuma berharap, saya bilang agar dia naik ke atas supaya altcoin kejemput. Itu clear sekali saya ngomong, saya bahas gitu ya. Jadi saya juga harapkan kalian untuk Dior. Saya itu sering bahas itu, yang kami itu at least swing gitu ya. Lebih ke invest gitu, bukan untuk trading gitu ya. Mohon dipahami gitu ya. Oke. Jadi itu aja yang saya mau sampaikan di video hari ini. Saya berharap hari ini merah, peluang kayaknya Sabtu untuk hijau masih ada. Masih berharap besok itu hijau gitu ya. Tapi ini jangan kalian tafsirkan pasti hijau gitu. Saya suruh kalian, saya nggak. Kalau saya benar-benar yakin, saya akan ngomong, saya ini masuk ke kelong. Saya ada di video, kalau saya lagi yakin, saya pasti akan ngomong gitu. Kalau saya saya kira begitu. Jadi Anda jangan ambil bahasa saya, terus Anda tafsir, saya suruh, jangan loh ya. Kadang saya cuma
ngomong doang berharap ya, supaya bukan untuk saya, karena banyak subscriber saya tahu yang sangkut gitu ya, apalagi yang bandel gitu, yang nggak denger saya ngomong gitu ya kan, yang udah saya suruh hati-hati, tapi karena mereka asik serok kemarin dia yakin, atau yang pecinta plan B ya kan, makanya banyak yang kena pucuk itu ya. Tapi kan gimana pun kita kan berpikir, berharap mereka bisa kejemput ya kan. Paling enggak yang agak cepat serok lah, waktu kena banting kemarin yang terlalu cepat serok kan masih ini, kalau bisa kejemput dikit kan mending sebelum ada bantingan ini ya. Itu harapan sih, semuanya ya kembali ke market lah, lihat mau dibawa kemana. Kondisi sekarang ini tergantung, karena kita lihat juga BTC ini udah kurang lagi, kemarin di 2,3 ini 2,2 ini. Jadi itu aja, tapi itu feeling saya. Besok mungkin berharap hijau, besok Sabtu ya, hijau paling nggak naik lah 551 gitu, kalau bisa ke 52. BTC dominance turun dikit di 39,5 aja, kalau bisa seperti yang kita inginkan itu bagus sekali kalau besok begitu ya. Ya cobalah, mudah-mudahan aja. Oke. Jadi yang XRP ya lihatlah malam ini BTC gimana, batuk-batuk, apakah XRP pertemuannya ngefek atau enggak ya, kita lihatlah ya. Jadi gitu aja video hari ini. Salam Syah Rio dari Tokyo. God bless you all. Be blessed, be blessed, be blessed. Immanuel, haleluya.